Good morning, Hogar Infantil Caminando con Jesús. Disfruta y aprende con nosotros. Hello, niños. En el día de hoy vamos a ver land animals, animales terrestres. Así que muy atentos. Y nuestro primer animal es elephant. Repeat, elephant. Es nuestro elefante que come frutas y plantas con su trompa. ¡Wow! Giraffe. Nuestra jirafa. Giraffe, que también come frutas y hojas de árboles muy altos. Horse. Nuestro caballo, que es muy veloz y come hierba. Very good. Pork. Nuestro cerdo. Pork, que come insectos y animales muertos. Nuestro tigre, tiger. Repeat, tiger. Very good, que come carne. Muy bien, mis amores. Ahora vamos a hacer una actividad lúdica. Muy atentos. Excellent. Muy bien, mis amores. To be continued. Bye bye. Nos vemos en otra oportunidad. Chao, chao. Bendiciones. Goodbye.